Atividade Jogu Desportivu Amizade ne'ebé kada tinan Associação Comercial da Comunidade Chinesa Timorense, ka ACCTO, sempre organiza, hodi hametin nafatin lasu amizade entre Timor-Leste no Austrália. Tanba ne'e iha tinan ne'e Associação Comercial da Comunidade Chinesa Timorense, ka ACCTO, iha nafatin komitmentu boot organiza Jogu Amizade ne'ebé tuir planu sei hala'o iha fulan Abríl, envolve ekipa futeból lima maka sei partisipa, kompostu husi ekipa ACCTO, ekipa Cristo Rei, ekipa All Star, ekipa Na'in Feto, no ekipa Austrália. Prezidente Associação Comercial da Comunidade Chinesa Timorense, Kathleen Gonçalves, ba GMN hateten, daudaun ne'e parte komisaun organizadora preparadu ona, liuliu iha tékniku nian, antes organiza Jogu Amizade iha tempu badak nia laran. Jogu Amizade ida-ne'e, tinan ne'e ba ona dala tolu. Pasadu to'o ohin iha komisaun ida. Komisaun ida kompostu husi ACCTO no mós ita-nia maluk ekipa timoroan sira iha klubu sira na'in hira ne'e mak hamutuk ho ita haree ba asuntu ida-ne'e. Só organiza de'it tanba amizade ida-ne'e atu kesi ita-nia amizade entre Timor-Leste ho ita-nia maluk sira timoroan iha Austrália ne'e ne'e, hodi lasu metin ita-nia amizade ida-ne'e, ACCTO sai mai hodi organiza, ajuda organiza atividade sira. Daudaun, ami sei iha faze preparasaun. Faze preparasaun ida-ne'e fiar metin katak semana oin ou semana ida-ne'e ami sei finaliza ona ami-nia planu. Programa hotu-hotu diskusaun, mais ou menos loos hotu ona. Fatin ami mós halo ona aprosimasaun, hato'o ona karta ba iha prezidente FFTL, señór Nilton Gusmão dos Santos, i ami iha komunikasaun ida ne'ebé metin, ko'alia ba malu, jogu ida-ne'e sei sai apoiu ne'ebé mai husi FFTL, jogu ida-ne'e, programa ida-ne'e sei sai susesu. Enkuantu Jogu Amizade ba tinan ne'e, Associação Comercial da Comunidade Chinesa Timorense, ka ACCTO, realiza ba dala tolu, no tuir planu komisaun organizadór sei prepara mós prémiu ho tasa hodi oferese ba ekipa ne'ebé sei sai kampiaun, primeiru lugár, segundu lugár, terseiru lugár, no kuartu lugár. David Gonçalves, GMN.